Khuanu leng ruat lo di short ukulele lesson. Hei hi C kan langa C7 sanga F nema G G7 minor a hian A minor chuan A7 hi kan hmang tel zeu thei bawk chang khat le thunon hi kan ron sa chin ange down down up down up down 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 up ti han kan strum ang Khuanu leng in a rel sual nge kan hunton zir lo wang zo luatir din si in samang kan lo in chen Khuarei kum tam liam ase kashil don mana kan lui tu dang ai lo valim ten len la hun le ni liam in kum tam vei ma se kathin lai don lung ru kan an liam velo Khuanu leng ruat lo di engan darang kan in ton le tunulung le tur don lo renga ngai bokin limten nang nen kan len lai kha Khuanu leng ruat lo turan tikhan first verse a chord progression ang khana kal leng last chorus in boy takin karon sa leng Chanto khuare la lung re nga oi lo mangai na hi kan trapui reng don em ni sak melin di lo ma se rau thaleng tala indi rau thaleng tala indi ve in ti doktor An soy pial la tale leng du nang na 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 du nang tahin F minor apo kan lut thei F minor in me don chani ko jung chalin shui chung bera first fret ko jung line shui noi ber dot tu first fret thau ko jung te in third fret a shui noi ber Soy pial la taleng du nang Di khana kal thei min lo lok pui le ngai ka bai se min lo like in min lo subscribe le chau don nya in zawa in mang cha le vek ule